待たせいたしました。ただいまからフォーリンプレスセンターのオンラインプレスブリーフィングを開始します。私は本日司会を務めます事務局長の吉川です。昨年12月に着任しました。これからよろしくお願いします。Thank you for waiting. Now we'd like to begin the online press briefing sponsored by Foreign Press Center. Let me introduce myself. I serve as MC for the day. I am Yoshikawa, the Secretary General, and I assumed this post in December last year. 岸田内閣の支持率は、2012年に自由民主党が政権に復帰して以降、最低水準を記録しています。自民党派閥の政治資金パーティー収入をめぐる問題は、閣僚や党幹部の進退にとどまらず、現職国会議員の逮捕にまで波及し、政権運営が一層厳しさを増しています。With the Kishida administration's cabinet approval rating reaching the lowest it has been since the Liberal Democratic Party returned to power in 2012, the scandal over income from fundraising parties by LDP factions is having an impact on cabinet members and party officials, making the situation even worse from the current government. 続けていいですか。また、円安とエネルギー価格や生活必需品の価格高騰が続く中で、今年、岸田政権が進める日本経済の賃金と物価の好循環への移行が果たして実現するのか、内外の注目が高まっています。With the weak yen and continued rise in costs for energy and daily necessities, there is growing interest both domestically and internationally, and whether 2024 will see the creation of a virtuous cycle between wages and prices for the Japanese economy. 任期満了となる今年9月末の自民党総裁選までに、岸田総理がこれら山積する課題解決にどのように取り組むのかが注目されています。And how the Kishida administration will deal with the mountain of problems that remain ahead of the LDP leadership election at the end of September 2024, when Kishida's term as LDP president will end, is another point of focus. FPCJ では本日、現代日本政治をご専門とされる内山優東京大学大学院総合文化研究科教授をお招きし、今後の政局はどのように動いていくのか、注目点などをお話しいただきます。Thus, the FPCJ has invited Dr. Yu Uchiyama, an expert on Japanese politics and professor at Graduate School of Arts and Science of University of Tokyo, to discuss how Japan's political situation will develop in 2024. まず内山先生から逐次通訳の時間も含めて50分程度お話しいただき、残りの時間を質疑応答に当てさせていただきます。質問は外国メディアの方からお受けします。どうぞ。But first, Professor Uchiyama will speak for about 50 minutes, including consecutive translation, followed by Q&A. And we, in principle, receive questions from foreign media representatives. 質問したい方は、パソコン画面下の Q&A から質問を書き込んでいただくか、手を挙げるのボタンで合図してください。Q&A への書き込みは、ブリーフィング開始後、いつでも可能です。If you have questions, you can either send your questions through Q&A function, the button that appears at the bottom of the screen, or use the function of raise a hand button that also appears in the bottom of the screen. You can upload your questions into Q&A once briefing starts. なお、本日のブリーフィングの日本語および英語資料がダウンロードできる URL を1時間ほど前に皆様のメールアドレスにお送りしています。資料をお持ちでない方は、画面下の Q&A 欄に書き込みをお願いいたします。The briefing material for today's presentation in both Japanese and English can be downloaded through URL that was sent to your mail address about an hour ago. If you have not received the document yet, please send your request through Q&A function. 本日の通訳者は、
リンガバンクの添田よし子さんです。Today's interpreter is Yoshiko Soeda of Lingo Bank. それでは内山先生、どうぞよろしくお願いいたします。Now over to you, Professor Uchiyama. はい、ただいまご紹介に預かりました内山です。Thank you very much for your introduction. I am Uchiyama. まず、能登半島地震により亡くなられた方々に心よりお悔やみ申し上げます。At the outset, let me express my heartfelt condolences to those people that fell victims of the recent Noto Peninsula earthquake. また、被災された方々が安心できる暮らしを一刻も早く取り戻せることをお祈りしております。And also, I sincerely pray for the earliest recovery of the normal life for those people that are still suffering in the aftermath of the quake. はい、それでは本日は、2024年の日本政治の見通しということについてお話しさせていただきます。今の画面共有しましたが、見れていますでしょうか。Now back to the main theme of today's presentation that's entitled Outlook for Domestic Japanese Politics in 2024. And I started sharing my screen. Hope that you can see my slide. それでは、始めさせていただきます。まずですね、2023年の日本政治を振り返りたいと思います。So first, let us look back on Japanese politics in 2023. まず、この岸田内閣の支持率は前年から引きずった旧統一教会問題もあり、2023年初めは低い水準にありました。Because of the unification church issue that persisted since previous year, the Kishida cabinet approval rating remained low at the beginning of 2023. こちらに NHK の世論調査による支持率のグラフを出しましたが、このように1月では支持しないが高く、支持率が低いということになっております。This is a result of the poll by NHK broadcasting station, and back in January, the disapproval rate is higher than approval rating in January. はい、ですが、この1月4日年始の記者会見で、少子化について異次元の対策に挑戦すると岸田総理が表明したことから支持率は上昇しました。However, on January the 4th, at the time of the press conference, Prime Minister Kishida declared the introduction of the policies of extraordinary dimension to deal with the declining birth rate. And because of that, the approval rating started to pick up. このように、だんだんと2月ぐらいから支持率が上がっていくというのがわかると思います。And that's reflected on this graph. The approval rating is starting to improve since around February. また、岸田総理は3月に、韓国のユン大統領と会談して日韓関係の正常化で合意しました。And then in March, Prime Minister Kishida met with President Yoon Suk-yeol of South Korea, and they agreed on the need for normalization of the relationship between the two countries. 同じ3月にはウクライナを電撃訪問し、ゼレンスキー大統領と会談しました。Then in the same month, that is the month of March, he visited Ukraine in a short notice and met with President Zelensky. そして5月には広島で G7 サミットを開催しました。In May, Prime Minister Kishida hosted the G7 summit in Hiroshima. このサミットにおいては各国首脳が広島平和記念資料館を訪問し、また核軍縮に関する広島ビジョンを発表しました。At the time of the summit, the leaders of those countries visited the Hiroshima Peace Memorial Museum and then announced the Hiroshima Vision for Nuclear Disarmament. このような外交成果もあって、内閣支持率は5月頃まで好調でした。Thanks to those achievements on the diplomatic front, the approval rating was performing well
up to around May. このように5月ですと非常にこの支持率が高くなり、そして不支持率が低くなっているのがわかると思います。You see that in the month of May, the approval rating is much higher than the disapproval rating. ところが、この5月中旬から下旬にマイナンバーをめぐるトラブルがいくつも表面化しました。However, since mid to late May, the series of My Number system-related troubles surfaced. また、岸田首相の長男、首相秘書官である長男が公邸で不適切な写真撮影をしたため、更迭されました。Then his son, who was the secretary for him, took inappropriate photos at the public residence, the prime minister, and therefore he was dismissed. こうしたことから6月頃から支持率が低下してきました。Thus, since around June, approval rate started to drop. このように6月、そして7月になると、ちょうど支持率と不支持率が一致してしまうという、そしてその後、支持率が低下していくというのがわかると思います。As you see, it started to drop, and then there was a time when the approval rate was around the same level as disapproval before the approval rate continued to drop further. そして、岸田首相は9月に内閣改造を行いました。Thus, Prime Minister Kishida resorted to reshuffling of the cabinet in しか September. しかし、副大臣と政務官に女性がいなかったことや、派閥重視と世論に受け止められたことから、あまり評判が良くありませんでした。However, there were no vice ministers nor parliamentary secretaries that were appointed among female members, and therefore it was viewed as the much emphasis placed on factions, and therefore this move was not received positively. そして、11月には所得税の定額減税を柱とする経済対策を決定しました。In November, the administration decided on economic measures with the central pillar of the fixed amount tax reduction of the income tax. これ岸田首相は支持率を回復しようとしてこのような対策を打ち出したと考えられるんですが、あまりその効果を生みませんでした。It was viewed as his attempt to boost up approval rate by announcing such a measure, but it was not that effective. その理由はまずは減税の財源が曖昧だったこと、また減税よりも給付金の方が望ましいと考える人が多かったことが挙げられます。The reason why this announcement was not received positively, that was because, first of all, the funding source for tax reduction was not clearly defined, and that more people thought benefit is better than the tax reduction. また後ほど述べますように岸田首相は防衛費や子育て対策のための増税を主張してましたが、この増税とこの所得税減税との整合性が取れなかったことも挙げられると思います。At the same time, he announced the tax increase to fund the social securities as well as the defense, the buildup, but then it was viewed as inconsistent with the announcement about tax reduction. そして、12月には派閥の裏金疑惑が表面化します。Then in December, the kickback of the party ticket sales among the factions started to surface. これはパーティー券、政治資金パーティーのチケットの販売収入を政治資金収支報告書に記載しなかったというのが大きな問題です。This scandal came out
because the sales, the revenue coming from the party ticket sales was not reported. この疑惑により、安倍派のいわゆる5人衆と言われる人たち、すなわち、萩生田政務調査会長、松野官房長官、西村経済産業大臣、高木国会対策委員、世耕参議院幹事長、この5人衆がそのポストから辞任することになります。As a result, 5 leading members of Abe faction resigned from their posts, namely the Hagiuda, the chairman of the Policy Research Council, Mr. Matsuno, Chief Cabinet Secretary, and Mr. Nishimura, Minister of Economy, Trade and Industry, and Mr. Takagi, who was a Diet Affairs Chief, and Mr. Seko, the Secretary General for the LDP in House of Councilors. このため、この昨年の年末頃には内閣支持率は 20% 台になってしまい、いわゆる危険水域になってしまいます。As a result, the approval rate of the administration further dropped down to on the 20% order, and that it is now viewed as in the danger zone. このように12月になると非常に支持率が低いわけですが、以上で、昨年の日本政治の振り返りを終わります。So as you see on the graph, at the end of last year, the approval rate was so low, and this is all about the review of 2023. では次に2024年、今年の日本政治の争点についてお話しします。Now then, let's move on to 2024 and issues of Japanese politics. まず第一に政治改革です。First, I'd like to point out political reform. これについては、まずこの派閥裏金問題を受けまして、岸田首相は政治刷新本部を発足させると表明しました。In the wake of the kickback scandal, Prime Minister announced that he's going to install or introduce the political renewal headquarters. これは皆さんご存知と思いますが、昨日この会合が開かれました。And as you may know, they met yesterday. で、この政治刷新本部で再発防止策を検討し、政治資金の透明性や派閥の在り方に関するルール作りを進める予定になっています。The role of this political renewal headquarters is to discuss the measures to prevent a recurrence of such the scandals, and then to consider rule-making for improving the transparency of the political funding and the faction, the way the factions should be. ですが、今のところ自民党が掲げる対策は次のようなものです。However, so far, LDP identified the measures which as follows. 例えば、政治資金パーティー券の売り上げを銀行振込にする。また、パーティーの収支を党が監査するといったものです。That is, first, the sales of the political fundraising party tickets should be transferred to the bank account, and that the party political fundraising parties the revenues should be audited by the party. これに加えて、昨日の会合では政治資金規正法を改正するというアイデアが出たようです。And also yesterday, it appears that there was a suggestion made to amend the Political Funding Regulation Act. 具体的には次のような改正案が出たようです。More specifically, they discussed the following points. まず第一に、パーティー券を買った人の公開基準を引き下げるというものです。First of all, they consider the revising the standard according to which the people who purchased the party tickets are to be disclosed or published. 今の法律では、20万円まではパーティー券買っても非公開、公開されないんですが、それを5万円に下げるという案です。That is, under the current regulation,
you might purchase up to 200,000 yen worth of party tickets, and yet you don't have to have your names and the identity to be disclosed. But according to their suggestions, they consider lowering that standard to 50,000 yen. そして第2に、厳罰化です。つまりこの開示義務に違反した場合の罰則を強化するというものです。Second was about the more severe the punishment to be imposed on in case of violation of such obligation for disclosure. 第3に連座制です。And then third is about the responsibilities to be shared by those concerned. すなわち多くの場合、これ、会計責任者、この人は大体事務職員、党の事務職員、派閥の事務職員なんですが、この会計責任者が責任を負うという場合が多いんですが、この会計責任者が有罪になった場合、この議員の方も、国会議員も失職するという、そういう連座制を設けるというアイデアが出ているようです。That is, in most cases, those that will be involved in such the case would be, in most cases, the person in charge of accounting, and that they are the members of the secretariat of the parties or the MPs. And in case they are considered as guilty, then the member of the parliament to which to whose office such a member belong to should also resign. このような案が自民党から出ているようなんですが、野党はそれについて批判しています。So such is the idea or suggestion made by LDP, but then in view of that, opposition parties are criticizing such an amendment or ideas. 例えば野党は企業団体献金を禁止すべき、そもそも禁止すべきである。また政治資金パーティーを禁止すべきであるといったことを主張しています。According to them, they propose that contributions from the corporations and the other organizations should be banned, or in fact, that such political fundraising parties should be banned to begin with. また昨日の会合では菅元首相が、派閥の解消を唱えたようです。And also at yesterday's meeting, former Prime Minister Suga suggested the dissolution of the political factions. ですが、この政治刷新本部のメンバーを見ますと、かなり派閥均衡、派閥のバランスが重視されているようです。However, if you take a look at the members of this, the political renewal headquarters, it appears that the members representing the different factions according to the proportion or the weight of different factions. この点はおそらく皆様も関心持たれていると思いますが、どの程度改革が進むか注目したいところです。I'm sure you are interested in the development of such initiatives, and in fact, we'd like to closely follow how the renewal initiatives are going to be developed and implemented. また、ここで一つ申しておきたいんですが、一つ派閥に関して注目したいことがあります。And also, I'd like to add one more point that is quite noteworthy in conjunction with the political or party factions. すなわち、1990年代に日本では政治改革が行われました。That is, back in 1990s, there was the series of initiatives to reform, to implement political reform. この改革のため、特に2000年代以降、派閥が弱体化していたと指摘されていましたが、実際今回、派閥の中の資金授受が活発であったことは驚きです。As a result, it was considered that after year 2000, the influence of factions started to be weakened, but now we are taken by surprise that there still remains a massive movement of transfer of funds among factions. さて、第2の争点は経済です。The second point of focus is economic policy.
岸田政権も安倍首相、亡くなった安倍首相が行ったアベノミクスのような拡張的財政政策を進めています。The Kishida administration has been so far promoting the expansionary fiscal policy like Abenomics, which was developed by late Prime Minister Abe. 具体的には防衛や少子化対策などの歳出拡大、That includes increasing revenue for the defense and the declining birth rate related measures. そして所得税の定額減税、 And fixed tax reduction of the income tax. そして医療や介護保険の負担増の先送りなどです。Then the postponement of increases in premium of national health and nursing insurance. 実はこのような拡張的財政政策は主に安倍派の議員が主導してきました。And actually, such expansionary fiscal policies have been led by members of Abe faction. 例えば、このような拡張的財政政策を進めた議員のグループには、責任ある積極財政を推進する議員連盟というのがあるのですが、ここには安倍派の議員が多く参加しています。For instance, the one entity that took a leadership is the parliamentary group for promoting responsible and active fiscal policy that includes many members from Abe faction have been promoting such expansionary policies. 岸田首相は首相就任前はアベノミクスの修正に積極的と考えられていました。Before he became a prime minister, Mr. Kishida was viewed as having the keen interest in amending or revising Abenomics. 例えば岸田首相が政務調査会長だったときにアベノミクスに批判的な発言をしたこともあります。For instance, it was noted that the Prime Minister Kishida, when he was the chairman of the Political Research Council, made some critical comments against Abenomics. ところが首相に就任した後は先ほど申した通り事実上アベノミクスを継続しました。But once he became a prime minister, as I explained earlier, he basically inherited Abenomics. そこで注目したいのは、先ほど申したように派閥裏金問題で安倍派が弱体化すると考えられるのですが、このような拡張的財政政策は継続するのか、それとも転換するのかということです。So now the question is, with the political party or political fundraising party scandal surface, and that would result in weaker Abe faction, whether there is a change or turning point on the expansionary fiscal policy or not. さて、第3の争点は外交安全保障です。A third focal point is about diplomatic and national security policy. これについては、防衛力強化の財源をどうするかというのが問題になります。In this respect, how to fund the defense buildup, that is a main question. 具体的には、この防衛費増額のため、2023年度から27年度にかけて、14.6兆円が追加で必要になります。Specifically, to increase defense budget from fiscal year 2023 to fiscal year 2027, there will be a need for additional spending of 14.6 trillion yen. この財源について、一つは税外収入、また決算余剰金、そして歳出改革、こうしたものに加えて、法人税、所得税、タバコ税の増税、これらによって財源を確保する予定になっています。And it appears that their plan is to secure the budget for it from revenues other than taxes, budget surpluses, expenditure reform, and increase in corporate income and tobacco taxes. ところが、昨年末の税制改正の時期に、
この増税の時期、これらの税の増税時期が2026年以降に先送りされました。But now, at the end of last year, it was decided to delay the tax increase introduction until 2026 at the time of discussing the policy on the tax system reform policy. これについてはまた後ほど述べたいと思います。This is going to be explained later on. もう一つ注目すべき点は、この防衛力強化も安倍派の議員が主導していたということです。Another point of focus is that, in fact, beefing up the defense capability has been also led by members of Abe faction. やはりこの安倍派の影響力が低下すると考えられるんですが、この防衛力強化政策はどうなるか注目されます。Thus, when Abe faction's influence is expected to decline, what happens to the policies or measures on beefing up defense capability? That's another point of focus. 実際、昨年末、いわゆる防衛装備移転三原則が議論されたときに、この他国と共同開発する防衛装備を第三国へ輸出することが議論されました。In fact, last year, there was a discussion going on the three principles on the defense equipment, and then that discussion included the export of defense equipment that is going to be jointly developed by other countries to be exported to the third-party country. この議論においては、今、英国、そしてイタリアと共同開発している次世代戦闘機のことが念頭にあります。In this discussion, there was an assumption on the joint development with UK and Italy on the next generation fighter jet. いずれにせよこの防衛装備の第三国への輸出ということについて、決定が先送りされました。However, the decision on exporting the defense equipment to the third country was now postponed. この問題には特に公明党が消極的であることもあるので、先行きは見通せないところです。And also, the Komeito party is rather the negative against such a movement on the export of such defense equipment, and therefore their outlook is rather unclear. さて、第4の争点は社会保障です。The fourth point that I'd like to share with you is about the social security. これについては、異次元の少子化対策、この財源をどうするかが最大の問題です。Here, the major issue is how to secure the funding for the policies of extraordinary dimension against the declining birth rate. この少子化対策の財源として挙げられているのは次のようなものです。And so far, the possible funding sources identified are as follows. 一つは医療保険の保険料に付加して徴収される支援金1兆円。One is the contribution worth of about 1 trillion yen that would be charged together with the premium of the medical or health insurance. もう一つは社会保障の歳出改革で 1.1 兆円を捻出するなどです。And then the social security revenue reform, or to cut by way of social security expenditure cutting or reduction, 1.1 trillion yen could be generated. そしてこの支援金について岸田首相は賃上げなどによって収入が増えるので実質的な負担は生じないと説明しています。And on this point, Prime Minister Kishida explained that this contribution would not result in the actual burden because this could be offset by the fact that there will be more revenue due to the wage hike. ところが野党はこれを詭弁であると一体に批判しています。But then the opposition parties criticize him, saying that this is a sophistry or rhetorical trick.
いずれにせよ、この財源問題というのが、また今年の政治の大きな争点になると思います。Anyway, one of the major focus in the political discussion or debate in the new year is going to be the funding for various activities. 第5に、その他の争点、次のようなものがあります。Number 5, other issues. まず、能登半島地震からの復興です。First, reconstruction from the Noto Peninsula earthquake. これについてもやはり財源ですね。復興の財源をどうするのかという問題があります。Here again, the budget, the funding is a main issue. この2011年の東日本大震災の時には、復興のための所得税が増税されました。2.1% 増税されました。At the time of the Great East Japan earthquake in 2011, the income tax rate was increased by 2.1%. 今回も同じようなことになるのか、ただその場合、所得税の定額減税との関係はどうなるのかといった問題があります。Whether the same approach is going to be introduced, but in that case, whether it is compatible or consistent with the fixed amount income tax reduction. もう一つ注目したい争点として憲法改正があります。Another point of interest is about the constitutional amendment. 岸田首相はこれまで自民党内の保守派の支持を維持するために憲法改正をアジェンダとして掲げてきました。Prime Minister Kishida, in an effort to retain support from conservative the elements within his party, always identified this amendment of the Constitution as a part of his agenda. 今後も同様に保守派の支持のためにはアジェンダとして掲げ続けることが予想されます。And thus it is expected that he will continue to do so as a part of his agenda to sustain the support from such conservative or right-wing politicians. しかし、今のように内閣支持率が低い状況が続きますと、実際に改正を行う体力はないかもしれません。But given the low approval rating of his administration, maybe Prime Minister Kishida might lack the energy to implement the actual constitutional amendment. さて、では次に今年の政局の見通しについてお話しします。Now, I'd like to discuss next the outlook for the political situation. こちらにこの2024年の主な政治日程について掲げておきました。This slide shows the political schedule in 2024 that is noteworthy. すみませんが、時間がありますので、ちょっとこれについてはスキップさせていただきます。But due to the time constraint, I cannot elaborate on each one of them. でそこで、これおそらく皆さん関心あると思うんですが、今年の政局について想定されるシナリオがいくつかあります。And then this must be there's something that you have an interest. That is, what kind of scenarios are possible for Kishida administration this year? 一つの可能性は、早期に岸田降ろしが行われることです。The first scenario that is there may be some movement to bring him down at earliest or earlier time than expected. もしこの内閣支持率がこのまま低迷すると、春頃、特に予算が成立した後に岸田降ろしの動きが活発化する可能性があります。If his approval rating remains so low, then maybe after the budget passes the diet, there may be more active the development on the way to bring him down from his post. これは4月に島根1区の補欠選挙、これ細田さんの死去に伴うものですが、この島根1区補選の結果であるとか、派閥裏金問題による議員辞職や逮捕者がどこまで広がるかということによると思います。And of course, this could be affected by the various
developments, including the result of the by-election in Shimane to determine the successor to late Mr. Hosoda, and also the extent of this kickback scandal, how many more the members of the parliament may resign or even arrested. さて、次のシナリオは、岸田首相が総裁に再任され、その後、衆議院を解散するというものです。Next scenario is that Kishida will be re-elected as LDP president and then dissolve the lower house. 先ほどの表にありますように、今年の9月30日には自民党総裁の任期が満了します。As you have seen, his term expires on September the 30th. いろいろ岸田首相の支持率が低くなっていると言っても、近年やはり首相への権力集中が進んでおり、首相の地位はかなり安全なものになっています。Although he is suffering from a low approval rate, at the same time, we have seen that the power has been concentrated around the prime minister, and therefore the position of prime minister has been rather stable. そのため、首相をそのポストから引きずり下ろすのはあまり簡単ではありません。Therefore, it is not easy at all to bring down the prime minister from his post. そして今のところ明白な後継者もいません。And so far, no clear potential or powerful successor has been identified. そのため、この総裁選挙で岸田首相が再任され、その後に衆議院を解散する可能性があります。Therefore, it is quite possible that Prime Minister Kishida will be re-elected as the president of LDP and then dissolve the lower house. 特にこの春の春闘による賃上げが行われると予測されますが、それによって景気が良くなれば再任の可能性は高まるのではないかと思います。And in fact, in coming spring labor offensive, it is expected that the wage would be raised further, and if that helps the boosting up the economy, then there will be higher possibility of him being re-elected. 次のシナリオは総裁選の前に岸田首相が衆議院を解散するというものです。The next scenario is that the Prime Minister Kishida dissolves the lower house before the election of the president of LDP. すなわち岸田首相がリスクを取って春であるとか夏に衆議院を解散する可能性もあります。That is, Prime Minister Kishida might dare to take a risk and dissolve the lower house either in spring or in summer. 特にこの野党の間の選挙協力が進んでいません。That is in view of the slow progress in cooperation among opposition parties for election. そのため、内閣支持率が低くても自民党が勝てる見込みはあります。Therefore, even when the approval rate is low, he has a rather good chance of winning. そして、これも後に述べますように、野党が分立していますので、仮に自民党が過半数を取れなくても少数与党という可能性もあります。And as I'm going to explain that later on, the opposition parties are split among different parties in terms of their influence, and therefore, even when the ruling parties cannot secure majority, yet they might still secure the position as a ruling parties. 最後のシナリオは追い込まれ解散です。The last scenario is that Kishida, Prime Minister Kishida is forced to dissolve the lower house. これは内閣支持率が低迷して、そして派閥裏金問題の捜査が長引く場合、岸田首相は今年中に衆議院を解散できない可能性があります。That is, as long as his approval rating remains low, and if the investigation onto the kickback issue that rather lasts long, then in that case, Prime Minister Kishida may not be able to dissolve the lower house within this year.
来年の10月には衆議院議員の任期が満了します。At the same time, in October next year, the term of the members of the House of Representatives is going to expire. すなわち、もし岸田首相が衆議院を解散するとしたら、この10月前に、衆議院を解散しなくてはなりません。Therefore, if he wants to dissolve the lower house, it has to be before October next year. ところが、この任期満了ギリギリになってのいわゆる追い込まれ解散をしますと、自民党が大きく負けてしまう恐れがあります。So in this scenario, he is forced to dissolve the lower house on the eve of the end of the term of the members of the lower house. And in that case, there is a high chance that LDP might lose rather massively. 例えば、2009年に当時の麻生首相は任期満了前の追い込まれ解散をしましたが、この時政権を失ってしまいました。That was the case of former Prime Minister Aso in 2009. He had no other resort but to dissolve the lower house on the eve of such a deadline, and then, as a result, LDP lost power. これらのシナリオのうちどの可能性が高くなるかは、今後、派閥裏金問題の捜査の状況や内閣支持率の状況、さらには野党の選挙協力の状況などによると思います。And the question is, which scenario is most likely or probable? That all depends on the development of various issues, including the development of the political or fundraising party scandal, as well as the approval rating and the coordination efforts among opposition parties for their cooperation. では、今後の日本政治の課題、特に中長期的な課題についてお話ししたいと思います。Now, I'd like to turn to challenges for future Japanese politics in medium to long term. まず第一に、これも財源なんですが、防衛費増額、そして少子高齢化対策の財源確保と財政再建です。Here again, this is about the budget or funding. That is about the securing the funding for the defense build-up and the introduction of measures against the declining birth rate and aging society, and the restore the balanced budget. 先ほど申した通り、この法人税や所得税などの防衛増税の時期は、本来、例えば2025年ぐらいに行われると予想されてたんですが、2026年以降に先送りされてしまいました。It was once thought that by raising the income tax and corporate tax to generate the funding for defense buildup, the such was expected around 2025, but now it was postponed into 2026 or later. このように考えると、財政再建への道はどうなるのかが気になります。Therefore, we are greatly concerned about how the path to restoring the balanced budget is going to develop. また、この、国債発行は日銀の大量緩和によって金利が低くなっているために、なんとかその国債の金利が抑えられているという側面があるんですが、この日銀の大規模金融緩和がいつまで維持されるか、これも問題になります。And so far, the interest rate on JGB remained low due to the interest rate kept low by the quantitative easing by the BOJ. But the question is, how long such measure would last? 第2の課題は野党協力の将来です。The second issue is about the future of cooperation among opposition parties. やはりこの野党間の協力、選挙協力が進まないと政権交代は困難です。Without cooperation among opposition parties for election, it will be extremely difficult to expect the change of the government. すなわち、
多数の野党が分立したままでは、政権批判票が各野党に分散してしまい、自民一強を破れません。That is, when there are different opposition parties, then the criticism against administration would be scattered among different opposition parties, and therefore they cannot effectively cope with one strong party, that is LDP. すなわち政権交代のためには、政権批判票の受け皿となる有効な選択肢が必要になります。That is, for the change of the government, there has to be the effective alternative that can receive intensively the criticism against the government. ところが、日本維新の会と国民民主党は、最大野党である立憲民主党に対して独自の路線をとっています。However, the Japan Innovation Party and the Democratic Party for the People are taking their own courses that are different from the Constitutional Democratic Party. That is the biggest opposition party right now. そのため、今のところ野党協力は進んでいません。Therefore, the cooperation among the opposition parties are not progressing. そういう意味では野党協力についてはペシミスティック、悲観的な面もあるんですが、一方、楽観的な側面もあります。So far, I have been speaking with a pessimistic note about the cooperation among opposition parties, but there is also the bright side to this as well. というのは、政治改革を旗印にして野党が結集する可能性もあります。That is, if the political reform is identified as the unifying banner, and then it might be possible to gather different opposition parties under that. ここで私が思い出すのは1993年の細川政権の時です。In saying this, I am associating the situation back in 1993, that is when the Hosokawa government was born. この時も自民党に反対する8つの政党が政治改革の旗印のもとに結集して、自民党政権を倒しました。Back then, there were 8 opposition parties that got together to fight against LDP under the banner of the political reform and then defeated LDP. さて、最後の課題としてトップダウン型の政策決定に伴う問題について触れておきます。Lastly, I'd like to touch on problems related to top-down policy making. これは皆さんご存知と思いますが、小泉政権や安倍政権の下でこのトップダウン型の政策決定が日本でも定着しました。As you may know, such a top-down policy making style was introduced and established under Prime Minister Koizumi and then by Prime Minister Abe. そして岸田首相もトップダウン型の決定をしばしば用いています。And so far, Prime Minister Kishida also follows such a top-down type decision-making approach. 例えば昨年の所得税定額減税は官邸が細かいところまで決めたと言われています。For instance, about the fixed amount tax deduction on income tax, it is suggested that every detail has been finalized and determined by the Prime Minister's office. これまで税制改革には自民党税制調査会が大きな役割を持っていたこととは対照的です。It is quite different from the conventional approach when it was the Tax Research Council of the LDP that was involved in and playing a major role in the tax reform. このようなトップダウン型の決定によって迅速な政策決定が行われるようになった一方で、政府与党の中とか、あるいは国会の中、そして世論における民主的熟議が不足するという問題が生じています。Such top-down approach would facilitate decision-making, and that resulted in the prompt decision-making. On the other hand, there emerged the lack of the sufficient democratic deliberation within the ruling parties and the government and within the Diet or in the public opinion.
例えば、この所得税定額減税が不評だったのも、この熟議の不足が一つの原因と考えられます。For instance, it is considered that such lack of the deliberation is one of the reasons why the suggestion for the fixed amount of tax reduction, the measure was rather unpopular or not received positively. その意味で、迅速かつ的確な政策決定と熟議、民主的な熟議とをいかに両立させるかが課題です。Therefore, the question is how to strike a right balance between prompt and appropriate policy making with democratic deliberation. さて、以上で、とりあえず私からのお話は終わりにいたします。ご清聴ありがとうございました。This concludes my presentation. Thank you for your attention. 内山先生、ありがとうございました。Thank you very much, Professor Uchiyama. それでは質疑応答に移ります。質問は外国メディアの方からお受けします。画面にある Q&A 機能を使って質問を書き込むか、手を挙げるのボタンで合図してください。私が指名した方は、ご所属とお名前を述べてから質問をしてください。I would like to move on to Q&A session. In principle, we take questions from the foreign press. And if you have questions, please utilize the function of Q&A that appears at the bottom of the screen, or use the raise a hand function that also appears at the bottom of the screen, and state your name and affiliation before stating your question. それでは質問のある方いらっしゃいますでしょうか。どうぞよろしくお願いします。Now, if you have any questions, please. それでは質問がお待ちする間に、事前にいただいていました質問を私からご紹介させていただきます。While waiting for the question from the audience, let me introduce the questions that we received beforehand. 2名のジャーナリストから事前の質問をいただきましたが、すでに内山先生がご説明をされた内容であり、またかつお二人の質問がですね、ほぼ同様の内容のため、2問を続けてご紹介いたします。We received two questions from two journalists. However, the content of the question has been already explained by Professor Uchiyama, and also the questions were quite similar, and therefore let me introduce both questions altogether. 内山先生におかれましては、私の質問を聞いた後で追加的な説明や補足があればお願いいたします。So to Professor Uchiyama, after hearing my introduction of questions, if you have any additional explanation or answer to that, please do so. それでは一つ目、新華社の長明さんからの質問です。The first question is by Mr. Cho Mei-chan of the Shinkasha from China. 裏金疑惑が岸田政権の今後に与える影響について教えてください。また、捜査の進展に従って自民党内の岸田降ろしの動きがどのように進むと考えるか、ご意見をお聞かせください。What do you think would be the impact of the investigation on the kickback money into the Kishida administration, and whether that would affect the efforts within LDP to bring him down, and also whether the movement would evolve in what way according to the progress of the investigation?
2つ目の質問は、AP の山口さんからのものです。The second question is from Yamaguchi-san of AP. すでに支持率が低迷する中、浮上した政治資金問題は、岸田政権にどの程度ダメージがあるのでしょうか。震災対応でも初動の遅れが批判されていますが、さらなる影響があるのでしょうか。例えば、岸田降ろしにつながるようなこともありえますか。その場合、どんなタイミングになるでしょうか。His approval rate is already low, and what could be the impact or damage to Kishida's government with this newly emerging the kickback issue? And also, his government has been criticized for the slow start in introducing the various rescue or the various activities for the current earthquake, whether that could also affect his government or not. Do you think that could eventually lead to bring him down? And in that case, what could be the timing of such development? それでは、先生お願いします。はい、どうもご質問ありがとうございます。まずこの政治資金問題といいますか、いわゆる裏金疑惑については先ほど申した通り、やはり捜査の状況がどうなるか、特に議員の逮捕者であるとか、辞職者がどのぐらい出てくるかっていうのが一つの大きなファクターだと思います。Thank you for the question. This is about the kickback issue that I explained earlier, and as I mentioned already, its impact could be how many the members of the parliament could be arrested, or how many members are going to resign as a result. 特に議員辞職になりますと、当然、補欠選挙、補選が行われますので、またこの補選でもし自民党が負けるということになると、岸田政権へのダメージ、かなり大きくなると思います。And in fact, if the members of the parliament are to resign, then that lead to by-elections. And what if LDP loses in such by-election? Then there would be even more significant damage onto Prime Minister Kishida. また、この能登半島地震ですね、震災対応の点ですが、確かに自衛隊の投入などの点で、これまでの震災、例えば東日本とか熊本などに比べると、少し対応の遅れがあるという感じは否めないように思います。Then about the earthquake responses, in fact, regarding the introduction or deployment of the self-defense forces, compared to the experience of Great East Japan earthquake and Kumamoto earthquake, I have to say that it appears that such response was rather slow. ですので、やはりこれによってまた支持率が悪化するということになると、やはり岸田降ろしの動きが出てくる可能性は高くなると思います。Therefore, if this results in further decline in approval rate, and then we might see the emergence of the efforts to bring down Prime Minister Kishida. でもしこの岸田降ろしが起こった場合のそのタイミングの問題ですが、やはり春、特に予算成立後という可能性があるように思います。In terms of the timing of such effort to bring down Prime Minister Kishida, it is possible that it could be after the budget passes in the Diet in spring. 例えばその予算です。予算の成立と引き換えに岸田首相が辞任するという、こういったことになる可能性もあるかもしれません。Therefore, some deal might be suggested that the Prime Minister Kishida resigns in return of allowing the budget to pass the Diet.
とりあえず、私からは以上です。That's all from me. Thank you. はい、ありがとうございました。それでは、Q&A の方にいただいている質問に移りたいと思います。まず一つ目は、ブルームバーグの高橋弘川さんの質問です。Now, I'd like to move on to the questions raised by Q&A function. But this is raised by the Takashi Hirokawa of Bloomberg. 岸田首相が任期途中で辞任もしくは秋の自民党総裁選に出馬しなかった場合に、どなたが次の総理総裁になる可能性が高いと思いますか？ In case Prime Minister Kishida resigns before his term ends, or if he does not rerun for election president of LDP in autumn this year, then who do you think is going to be the potential or the promising candidate to be the president and prime minister? じゃあ先生お願いします。はい。そうですね。これは非常に、本当難しい問題なんですが、先ほども申した通り、やはりその明白な後継者といいますか、明白なキャンディデートというのは今のところいません。This is a rather difficult question, but as I explained earlier, so far we have not seen the clearly defined or the most promising candidate successor. ですね、今のところ、私の見るところでは、この派閥の実力者ではなく、むしろアウトサイダー的な人が選ばれやすいのではないかと思います。In my view, I think the candidate could be chosen not among leaders of various factions, but rather those that are considered as outsiders. そこで思い出すのは、1974年の三木武夫政権誕生の時です。Let me recall the time of the Prime Minister Miki, who was elected as the Prime Minister in 1974. その時は田中角栄首相がやはり金銭スキャンダルのために辞任しました。That was a time when Prime Minister Kakue Tanaka resigned as a result of the money scandal. その後継者について議論が行われたんですが、この三木武夫さんという人は、派閥としては非常に小さな派閥だった。そういう意味では、派閥の支持基盤というのはほとんどなかったんですが、非常に政治資金の面でクリーンであるとされる、きれいであるとされる。そのため、このクリーンであるという理由で、影響力が弱いにもかかわらず、三木武夫さんが首相として選ばれるということが起こりました。And then the successor to him was Mr. Miki, who was from the small faction within LDP, and therefore he had a rather weak the supporting the base within the party. Yet he was viewed as a clean politician, not affected by the monetary the politics or money politics, and therefore he was elected because he was perceived as a clean politician. 具体的にはあくまでも私の推測、ゲスですけれども、例えば上川陽子外務大臣から石破茂元幹事長、河野太郎デジタル相などが可能性があるかもしれません。This is my pure personal observation or guess. I would say it could be Yoko Kamikawa, foreign minister, or Mr. Shigeru Ishiba, or Mr. Taro Kono, the minister of the in charge of the DX. 以上です。Thank you. ありがとうございました。それではさらに続きまして Q&A に来ている質問をさせていただきます。次の質問は
ザ・ストレイツ・タイムズのウォーター・シムさんからの質問2つです。We'd like to move on to the next question that is introduced by the Q&A function. This is a question from Mr. Walter Sim from the Straits Times. And first, the Prime Minister Kishida has suffered low support, partially for the problem that he inherited and has nothing to do with him, such as the unification charge and now the faction kickbacks. Do you think he can distance himself from such issues? How effective will his reforms be? Second question is, the Prime Minister Kishida relied heavily on Abe faction support to be elected as LDP president in 2021. How will his weak power base affect his re-election in September? 一つ目の質問は、岸田首相はその支持率の低迷という状況にありますが、一つにはその原因となっているのは、岸田首相自身が関係がないけれども引き継いでしまったような問題、例えば統一教会の問題ですとか、今はこのパーティー券の問題が出てきています。岸田首相としては、こういった問題は自分とは関係ないこととして切り離していくことができるのか、またその改革がどこまでうまくいくとお考えでしょうか。で、二つ目の質問は、岸田首相は2021年、自民党総裁選挙においては、安倍派の支持に大いに依存しておりました。ご自身のその支持基盤が弱い中で、それが9月の再選にどのように影響を与えるでしょうか。はい、よろしいですか。はい、よろしくお願いします。Thank you for the questions. どうもありがとうございます。まず第一の点ですが、そうですね、どれだけ、これらの問題と切り離せるかということですが、やはりこの問題の対応といいますか、改革にどれだけのリーダーシップを発揮できるか、そういう意味でどれだけエフェクティブな有効な改革を実行できるかということに、やはり依存してくると思います。As to the first question of whether he can distance himself from such issues, is that is all up to his the ability to demonstrate his leadership in implementing the effective reform. で、これは第2の点と関連してくるんですが、第2の点で、安倍派が弱くなった、これが再選とどう影響するかってことなんですが、確かに、安倍派が全体的に弱くなりましたが、ただ安倍派の所属の議員が最大であることには変わりがないということです。そして実際の今回の政治刷新本部においても、安倍派の議員が多くメンバーに選ばれています。And this is also related to the second part of your question, that is, in fact, the Abe faction is now weaker than before, and whether that would affect his re-election chance. But in fact, the Abe faction still holds the largest number of members, and also in the political renewal headquarters, there are rather numerous the members that are selected out of the Abe faction. つまりこのことはやはり、岸田首相が再選を狙うためには、やはり諸派閥、各派閥、安倍派を含めた派閥の支持が必要だということです。Meaning that he has to maintain or garner support from various factions, including Abe faction for re-election. そして実はこのことは先ほど第一に述べた実効性のある改革ということと、ある種のトレードオフにあります。And actually, this is in a kind of trade-off relationship with the first point that I mentioned, that is, whether he has an ability to demonstrate strong leadership in implementing effective reform or not. すなわち、
派閥の意向を重視すると、実効性のある強力な改革はしにくい。一方で、実効性のある改革をしようとすると、派閥の反発を買う恐れがある。こういう、ディレンマがあると思います。What I mean is that if he takes into account too much about the interest and attention on the part of various factions, and then he might not be able to implement effective reform. On the other hand, if he dares to implement effective reforms, and then that could result in a strong opposition from various factions. So that's a kind of dilemma situation that he would face. 以上です。Thank you. ありがとうございます。それでは引き続き Q&A にいただきました質問を紹介させていただきます。次の質問は、ジャーナリストのクリステンセンさんからのものです。Let me go on with the question list. The next question is from the freelance journalist Christensen-san. It is interesting that you are referring to the political reform revolts in the 1990s. In your view, what are the main differences between then and now? 先生は興味深いことに90年代における政治改革の反乱というか反発というか、そういったその事態に関して言及されておりましたが、その頃と今とどのように状況が違うのでしょうか。そうですね。はい、どうも、非常に興味深い質問ありがとうございます。Thank you very much for a very interesting question. この90年代の政治改革と今回の時との違いということですが、まず一つ挙げられるのは、当時の90年代の政治改革では選挙制度改革が焦点となっていましたが、これについて自民党内で賛成派と反対派がクリアに分かれていたということです。First about the political reform activities back in 1990s, which are different from what is going on today, or what could be going on today, is that first of all, back in 1990s, it was a political reform about the reform on election system, and back then, the views within the LDP were clearly split, those for and against. そして、この自民党の中の政治改革賛成派が自民党からエグジットする、自民党から、離党する、そして、新しい政党を作る、その新しい政党が野党と一緒になったことによって政権交代ができたと、そういう事情が90年代にありました。Then, those members within LDP that supported such reform exit the LDP and then formed the new party and then joined hands with opposition parties that resulted in the change of the government. ところが今回の場合はこの問題について、自民党の中でやっぱ分断、対立はまだあまり見えないようですし、しかもその改革に賛成する人が自民党を離党するという動きも今のところありそうにない。これが大きな違いだと思います。Whereas in the case of the political reform, this time we don't see yet the split of the size within LDP, nor we don't see any the members that are likely to exit from LDP by supporting such a reform. もう一つの違いはやはり世論の関心度の高さです。Another difference has to do with the level of the interest on the part of the public opinion. 世論、すみません、改革に対する世論の関心の高さということで、つまり1990年代においては政治改革について非常に国民が非常に熱心に改革を支持したと。ある国会議員は
それを熱病、フィーバーだと呼びました。そのようなフィーバーが当時はありました。What I mean is the level of the interest by public opinion towards such a political reform. Back in 1990s, there was a very strong support, enthusiastic support by the public opinion for such political reform, so much so that there are some members of the parliament even refer to such a situation as a fever. ところが今回、もちろんその政治資金疑惑に対する関心は高いんですが、その改革に対するその国民の熱はないようです。Now, this time, yes, we see a very high level of interest on such kickback scandal, but not so much enthusiastic support or interest in the political reform. 私が恐れているのは、これによって、つまり有効な改革がなされないと、国民が政治不信を高めてしまう、つまり、政治から関心を失ってしまう、このことを一番恐れています。And what I am most fearful of all about such a situation is that if the effective political reform is not implemented, and then that could result in the higher distrust among the public toward the politics, and then they would lose interest for the politics. 以上です。Thank you. ありがとうございます。ジャーナリストの方からいただいている質問は、現時点ではこれで全てになりますので、まだお時間ありますので、ジャーナリスト以外の方からの質問をご紹介させていただきます。So far, those are all the questions that we received from journalists, but we still have some time left, and therefore, let me share with you the question that was raised by the participant who is not the journalist. ルーマニア大使館のクリスティーナさんからの質問を紹介します。This is a question from Ms. Christina Caprini from Romanian Embassy. Who are the main contenders for the Kishida's position on the head of the party? 自民党総裁選挙で、この総裁をめぐるポジションとして最も強力な候補は誰でしょうか。あるいは中心的な候補は誰でしょうか。はい、ありがとうございます。すみません、こちらについては先ほどアウトサイダーが、可能性があるのではないかと申し上げた通りです。Well, thank you for the question. I think I referred to the part of the question earlier that it is possible that it could be outsiders from the factions. ありがとうございます。まだちょっと時間がありますので、もし可能であれば私から一つ質問をさせていただければと思います。Thank you very much. We still have some time left, and therefore allow me to ask you a question. ミュートです。パーティー券をめぐる問題などによって、現在、これほどまでに政治不信が高まっているにもかかわらず、政権交代の気配は見られません。At present, due to the kickback scandal that surfaced, we are seeing rising distrust among the public toward the politics. And despite that, we don't see their interest in the change of government. これは野党が魅力的なその政権交代の選択肢になっていないことに原因があるのではないかと思うのですが、先生の意見として、どうしたら野党は
国民にとって魅力的な選択肢になれるとお思いでしょうか。And in my view, that is because the opposition parties are not viewed as attractive alternative to the current ruling parties. So then the question is, what the opposition parties could do so that they could become the attractive candidate, the attractive alternative from the public point of view. はい、どうもご質問ありがとう。これも難しいです。いや、本当それは野党がどうすべきかと私も日々悩んでいるところではあります。Thank you for the question. In fact, this is what I'm always wondering as to what the opposition parties could do in order to be an attractive alternative. やはりその野党がやっぱりある程度有効な選択肢となるためには、協力をする場合によっては、その自民党にとって代替可能な一つの大きな政党を作るということが本来であれば望ましいんですが、やはりさまざまな見解の相違やいろんな経緯もあって、なかなか難しい、これが非常に悩ましいところです。In fact, for them to be an effective alternative, I hope that there will be the major cooperation among them so that they could be the alternative to replace the ruling parties, and maybe the major, the rather larger party could be developed as a result of unifying some of the political parties so that they can be the replacement, or they could replace or be the alternative of LDP that could be desirable, but due to the differences in terms of their positions and also due to the past development, the movement may be rather difficult to develop. いずれにせよ大事なのは、そうした小さな違いとか過去の経緯が乗り越えて、やはり、自民党の提示する政策ビジョンに代わる大きな政治、経済、社会に対するグランドビジョンですね。グランドビジョンを野党がまとめて提示する。これがやはり一番大事だと思います。What I think is important is that they should overcome such minor differences in the past development and then come up with the grand vision in politics, economy, and society that can be more attractive and significant than the visions presented by LDP. ありがとうございました。Q&A に今もう一問質問をいただきましたので、ご紹介させていただきます。オーストラリア大使館の高橋さんからの質問です。Thank you very much. Now we see one question that is posted in the Q&A. So I'd like to introduce that question. This is a question from Mr. Takahashi of the Embassy of Australia. これだけの大スキャンダルにもかかわらず、岸田脅しが起きないのは、日本政治の退化を示唆しているのでしょうか。Despite the major magnitude of the scandal that has erupted recently, we don't see the movement or interest in bringing down Prime Minister Kishida. Does it indicate that the Japanese politics are moving backward rather than moving forward? はい、これも、質問ありがとうございます。ただ、非常にこれもやはり難しい質問なんですが、一つあるのは日本政治の退化というのは一つあるかもしれませんが、ひょっとするとそれは日本だけではなくて、世界全体にその民主政治が後退しているという可能性があります。Well, thank you for another difficult question. And it may be true that the Japanese the politics is not moving forward, but rather they're moving backward. But this may be true not only in Japan, but also in other democracies in the world that are now showing
the kind of the backward the movement, so to speak, instead of the moving forward. はい、少し大きな話になりますが、例えば僕は日本とイギリスの比較政治ということを専門にしてるんですけれども、イギリスの政治っていうのはこれまで、政権交代の可能性であるとか、二大政党制などの点で、日本政治のある種のモデルとされていました。My specialty is the comparative political science between Japan and the UK, and the United Kingdom has been viewed as the model for Japan in the context of the change of the government and two-party system. ところが、もう皆さんご存知の通り、ブレグジット、そしてコロナ以降、イギリスの政治というのは非常に混乱しています。However, as you have seen, in the wake of Brexit and then the COVID pandemic, the politics in UK is extremely chaotic. また、アメリカではトランプ前大統領がまた返り咲くのではないかというような評価も出ております。And then in the United States, some suggest that the former President Trump may be re-elected. このような世界的な傾向というのを考えますと、一つはやはり国民の政治不信、特に既成政党、イスタブリッシュパーティーズに対する不信、そしてポピュリスト政治家の高まりということが挙げられると思います。Looking at such a global development, one might note the high level of the distrust toward the politics and, in fact, the distrust toward established parties, and then the rising the support toward the populism. こう考えますと、ひょっとするとこのような、日本政治の混乱続きますと、日本でもポピュリスト政治家、ポピュリスト政党が支持を集める可能性があるかもしれません。Therefore, if the current the turmoil in Japan persists, and then maybe that we might see a rise of the populist politician or populist party in Japan. とりあえず以上です。Thank you. ありがとうございました。予定の時間となりました。他に質問がある方いらっしゃいますでしょうか。Thank you very much. And now we have passed the time that was originally scheduled for this lecture. Are there any questions? はい。それでは、皆様、質問を終えられたようですので、本日のプレスブリーフィングをこの辺で終了させていただこうと思います。内山先生におかれましては、大変お忙しい中、貴重なお時間をいただきまして、心よりお礼申し上げます。また、参加者の皆様も大変ありがとうございました。はい、今日はすみません。Seeing no questions, I would assume that this is a high time to conclude today's press briefing. To Professor Uchiyama, thank you very much for joining with us despite your busy schedule. And also to the audience, thank you for showing your interest to today's press briefing. どうも本当にありがとうございます。Thank you all for joining us today, and thank you, the FPCJ, for giving me this precious opportunity. And it's been a great fun to talk with you all. Thank you. ありがとうございました。ご参加いただきました皆様、皆様といろいろお話をできまして大変楽しかったですし、またプレスセンターにおかれましてはこのような機会をくださいまして大変ありがとうございました。先生、本当にありがとうございました。それでは本日のブリーフィングを終了いたします。ありがとうございました。Thank you very much, Professor Uchiyama. And with this, we'd like to conclude today's press briefing. Thank you.